Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat dan karunia Allah, di antaranya kesehatan, sehingga kita bisa melaksanakan sholat subuh ini secara berjamaah. Salawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, serta orang-orang yang mengikuti beliau hingga hari kiamat kelak. Dalam pembahasan fikih tarjih yang telah lalu, jadi sebelum membahas permasalahan tata cara kaifiyatul wudu, tata cara berwudu, maka kita harus tahu media gasan berwudu. Maka diantaranya adalah banyu. Dan banyu telah kita sampaikan terbagi menjadi beberapa macam. Pertama adalah banyu nang suci dan kawa dipakai gasan bersuci, atau disebut juga dengan ma'ul mutlak, banyu mutlak. Dan diantaranya ada 7 macam banyu: banyu hujan, kemudian banyu sungai, banyu sumur, mata air, banyu embun, banyu salju. Maka sabarataan tersebut adalah banyu nang suci dan mensucikan, dan juga banyu laut. Dan telah kita sampaikan dalil-dalil nang ada. Kemudian ada banyu suci mensucikan tapi makruh bila dipakai. Sebagian para ulama menyatakan makruh karena banyu tersebut menyebabkan penyakit kusta, penyakit baros. Dan ini pendapat dari sebagian para ulama. Mereka menyatakan makruh lain dari hadis, cuman dilihat dari segi kesehatannya. Dan banyu tersebut adalah banyu musyammas, banyu nang dipanasakan dengan sinar matahari. Dan banyu musyammas dinyatakan makruh apabila terpenuhi beberapa kriteria. Pertama, berada di negara nang panas, amun Indonesia kada termasuk, seperti negara Saudi dan semisalnya, negara-negara panas. Dan kedua, wadahnya terbuat dari besi. Dan ketiga, dipakai ketika panas. Mungkin ketika panas wadahnya terbuat dari besi, karat-karatnya inilah nang maulah sebuah penyakit. Tapi bila dipakai waktu dingin kada makruh. Kemudian ada juga banyu tersebut suci tapi kada kawa dipakai gasan bersuci. Banyunya suci tapi kada kawa dipakai gasan bersuci. Pertama, itu banyu nang campur zat-zat nang suci tapi merubah bau, rasa dan warna. Misalkan banyu mutlak
banyu putih tak campur teh sehingga merubah warnanya, maka banyu teh tersebut tetap dinyatakan suci. Tapi kadakawa dipakai gasan mensucikan. Banyu teh kadakawa dipakai gasan baudu atau banyu kopi. Jadi banyu putih tak campur kopi, banyunya suci, tapi kadakawa dipakai gasan bersuci, kadakawa gasan mensucikan. Maka ini adalah banyu suci tapi kadakawa mensucikan. Sebagian para ulama membagi menjadi dua, yaitu banyu nang kurang dari 2 kulah. Jadi sebagian ulama membagi banyu ada lebih dari 2 kulah, ada nang kurang dari 2 kulah. Bila banyu tersebut kurang dari 2 kulah, apabila kejatuhan atau disebut dengan banyu mustakmal, jadi sesudah dipakai banyu nang saikit kadakawa lagi imbah dipakai itu kadakawa lagi dipakai nang kedua kali. Cuman banyu tersebut suci meskipun kada berubah bau, rasa dan warna. Dan semua ulama sepakat banyu nang sudah dipakai hukumnya suci. Yaitu dalilnya adalah sebuah hadis nang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, ujar Sidin, jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'uduni. Suatu ketika Jabir ini garing, maka rumah Jabir ini jauh dari Masjid Nabawi, yaitu di daerah Kiblatain. Sidin garing, datang Nabi mailangi Jabir bin Abdullah. Wa ana maridun, ujar Jabir, dan saat itu ulun sedang gering. La a'kilu, dan ulun ini pingsan. Fatawadda'a wa sabba min wudu'ihi alayya. Jadi ketika Jabir pingsan, Nabi tadi berwudu. Bakas banyu wudu Nabi ditanai, imbah itu diusapakan kepada Jabir bin Abdullah sehingga Sidin sadar. Karena di zaman Nabi banyu itu ngalih, sehingga para sahabat sangat hemat dalam menggunakan banyu. Dan juga para sahabat itu pasti marabutakan bakas banyu Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena bakas sesuatu yang ada pada Nabi adalah sebuah keberkahan. Intinya, amun seandaikan kadakawa suci, banyu tersebut kada suci, kada mungkin Nabi mananai bakas wudu Sidin diusapakan ka muhanya Jabir. Amun kada suci, kada mungkin Nabi manggawi hal tersebut. Tapi banyu tersebut sebagian ulama menyatakan kadakawa mensucikan. Kenapa? Karena mereka berdalil dengan sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, la yaghtasil ahadukum fil ma'id daim, janganlah kalian mandi junub fil ma'id daim, di banyu nang menggenang, nang tadiam kada maalir. Ujar para sahabat kepada Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, kaifa yaf'al, amun nang kaya itu kaya apa caranya mandi junub? Maka ujar Sidin, yatanawaluhu tanawulan, caranya adalah inya menyiramakan, jadi diambil disiram, jangan bermasuk ke dalam wadah tersebut. Jadi mandi hukumnya sama lawan baudu, yaitu mengangkat hadas. Jadi bila mandi kada boleh langsung bercabur. Maka di sini para ulama menyatakan
becaburnya banyunya saikit kurang dari 2 kulah. Ini adalah dalil bahwasanya banyu mustakmal suci tapi tidak bisa mensucikan. Tapi sebagian yang lain menyatakan banyu mustakmal suci dan mensucikan. Maka ini adalah macam banyu. Dan yang terakhir ada banyu mutanajis, banyu nang najis, yaitu banyu suci tak campur dengan sesuatu nang najis. Apabila banyu tersebut kurang dari 2 kulah, maka sebagian para ulama menyatakan banyu tersebut banyu nang najis, jadi banyu nang saikit. Jadi 2 kulah itu kurang lebih sekitar 170 literan. Jadi bila kurang dari 170 liter tak campur sesuatu nang najis, meskipun kada berubah rasa, bau dan warna, maka wadah tersebut menjadi najis. Di dalam sebuah hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ujar buhatnya berdua, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulun suwah mandangar Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yus'al anil ma, sidin ditakuni hukum banyu, yakunu bil fulati minal ardi, nang bana banyu tersebut di padang pasir kadada ampunnya. Jadi di padang pasir ada banyu bakubang, ditakuni kayak apa status banyu tersebut kepada Nabi. Dan banyu tersebut juga didatangi oleh binatang-binatang buas dan binatang-binatang melata, mungkin minum dari banyu tersebut. Ketika Nabi ditakuni, Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, idza kanal ma'u qullataini lam yahmil khabas. Bila banyu tersebut 2 kulah atau sekitar 170 literan, maka banyu tersebut tidak pacangan mengandung najis. Artinya bila banyu tersebut banyak, maka banyu tersebut kada pacangan najis selagi bersih, selagi suci. Maka ini adalah bagian dari mafhumul hadis. Jadi bila 2 kulah kada suci, bila 2 kulah banyu tersebut tetap suci, berarti bila kurang dari 2 kulah banyu tersebut kada suci, kada kawa mensucikan. Dan juga sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ujar sidin bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza istaiqadha ahadukum min naumihi, bila orang ini bangun dari guring sidin, fala yaghmis yadahu fil ina, jangan memasukkan tangan ke dalam wadah, ke dalam bejana, hatta yaghsilha salasan, sampai orang tersebut membasuh dahulu tangannya 3 kali. Kenapa? Fa innahu la yadri aina batat yaduhu, karena inya ini kada tahu tangannya ketika guring bahar ke mana. Kalau pina menjapai sesuatu nang najis, ketika tangan dimasukkan ke banyu, banyunya saikit, maka otomatis banyu tersebut menjadi banyu nang najis. Maka disunahkan bila bangun guring, tangan kada tahu bersih atau kadanya, disunahkan untuk membasuh tangan terlebih dahulu. Maka ini adalah macam-macam banyu atau alat gasan baudu. Kemudian tata cara wudu sebagaimana yang dijelaskan
idza tawadda'ta faqul bismillah. Bila engkau hendak berwudu maka ucapkan bismillah dengan mengikhlaskan niat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wagsil kaffaika salasan, dan basuhlah telapak tangan 3 kali. Wastanna bil araqi au nahwihi. Keempat, berkumurlah dan isaplah air dari telapak tangan sebelah, dan berkumurlah kamu kerjakan yang demikian 3 kali. Kelima, dan sempurnakanlah dalam berkumur dan mengisap air itu apabila kamu sedang tidak berpuasa. Keenam, kemudian basuhlah mukamu 3 kali. 7, mengusap 2 sudut matamu. Kedelapan, lebihkanlah membasuhnya. Kesembilan, dengan digosok. 10, dan sela-selailah jarimu. Kemudian basuhlah, cucilah kedua tanganmu beserta kedua sikumu dengan digosok 3 kali, dan sela-selailah jarimu dengan melebihkan membasuh kedua tanganmu mulai tangan kanan, lalu usaplah ubunmu dan atas surbanmu dengan menjalankan kedua telapak tangan dari ujung muka kepala sehingga tengkuk, dan dikembalikan lagi kepada permulaan. Kemudian usaplah kedua telingamu sebelah luarnya dengan 2 ibu jari dan sebelah dalamnya dengan kedua telunjuk. Lalu basuhlah kedua kakimu beserta kedua mata kaki dengan digosok 3 kali, dan sela-selailah jari-jari kamu dengan melebihkan membasuh keduanya, dan mulailah dari nang kanan dan sempurnakanlah membasuh kedua kaki itu. Kemudian ucapkan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi wudu ada rukunnya, ada sunnah-sunnahnya. Jadi wudu itu ada nang babaya sah, ada wudu nang sempurna. Maka wudu diambil dari kata al-wadha'ah, artinya adalah bagus, hasan, dan juga cemerlang. Dan wudu ini memiliki rukun atau ada fardu wudu. Bila kada dibasuh maka wudunya kada menjadi sah. Dan rukun wudu itu ada 6. Hal ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Maidah nangka 100 surat Al-Maidah ayat nangka 6. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Maka rukun wudu pertama kata para ulama adalah niat, karena niat inilah nang membedakan antara ibadah lawan kebiasaan. Mungkin orang bangun guring membasuh muha, nang membedakan membasuh muha baudu lawan babaya membasuh muha biasa adalah niatnya. Mungkin orang basuh muha, basuh tangan, cuman niatnya babaya hendak membersihi awak, maka ini kada dinyatakan wudu. Maka pertama rukunnya adalah niat. Karena Nabi SAW menyatakan innamal a'malu binniyat, bahwasanya setiap amal itu harus disertai dengan niat. Jadi setiap ibadah pasti harus ada niatnya.
dan niat tersebut mahalluha fil qalbi, andaknya di dalam hati. Jadi bila diucapkan itu lain niat, tapi mengucapkan niat. Maka yang kedua, rukun kedua imbah niat adalah membasuh muha, sebagaimana di ayat tadi, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum, basuhlah wajah-wajah kalian. Jadi membasuh muha termasuk dari rukun wudu. Mana batasan muha? Bila membasuh muha dari mana saja? Maka muha dimulai dari tempat tumbuhnya rambut di atas kepala sampai lawan dagu di bawah. Adapun dari samping itu dari telinga, dari telinga sini sampai ke telinga kiri, dari kanan ke telinga kiri, maka itu harus dibasuh sabarataan, termasuk alis harus dibasuh pakai banyu. Bila janggutnya ini tipis, maka janggut ini masuk juga dibasuh sabarataan. Tapi bila janggutnya lebat, maka cukup bagian luarnya saja. Dimana kita tahu orang ini janggutnya tipis atau lebat? Bila orang bapandir itu kelihatan kulit yang ada di dalam janggut, maka ini janggutnya tipis. Bila kada kelihatan, berarti janggutnya ini tabel. Maka ini bagian muha yang harus dibasuh sabarataan. Karena bila ada nang tak tinggal, wudunya kada sah. Supaya kita yakin muha ini sabarataan tabasuh, maka kita labihi saikit, mungkin sampai talinganya dikanaakan saikit. Adapun rukun kedua atau fardu yang kedua itu membasuh kedua tangan sampai siku. Hal ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, wa aydiyakum ilal marafiq, dan basuhlah tangan kalian sampai siku. Sampai siku ini yang memisah antara tangan atas lawan tangan bawah, yaitu siku. Maka siku itu harus dibasuh. Dan ini juga sebagaimana sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ujar sidin annahu tawadda'a fa ghassala wajhahu fa asbaghal wudu, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baudu sidin membasuh muha, fa asbaghal wudu, dan sidin menyempurnakan wudu tersebut. Artinya sabarataan dibasuh. Imbah membasuh muha, summa ghassala yadahul yumna, sidin membasuh tangan kanan, hatta asyra'a fil addi, sampai nasiku, sampai dilabihkan tangan sidin, lengan sidin basah. Summa yadahul yusra hatta asyra'a fil addi, imbah itu sidin membasuh lengan tangan sebelah kiri. Summa masaha ra'sahu, imbah itu sidin mengusap kepala sidin. Summa ghassala rajlihil yumna hatta asyra'a fisaq, imbah itu sidin membasuh betis sebelah kanan sampai sampai betis dilabihkan, jadi mata kaki dilabihkan. Summa ghassala rijlahul yusra hatta asyra'a fisaq, imbah itu sidin membasuh betis sebelah kiri
sampai dilabihakan. Ujar Abu Hurairah, hakadza ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda. Nang kaya inilah ulun melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam baudu. Dan ketika baudu itu harus saberetaan tabesuh. Jadi ketika membesuh tangan, maka tangan dibesuh sampai siku. Jadi supaya orang itu yakin sikunya ini tabesuh, maka dilebihkan sedikit. Jadi dilebihkan pada siku supaya orang itu yakin bahwasanya siku ini dasar bujur tabesuh. Begitu juga orang bila kuku panjang, maka dalam kuku itu harus tabesuh. Bila kada tabesuh, maka wudunya kada sah. Atau orang beisi cincin dan cincinnya ini sasak. Bila baudu, otomatis nang di dalam cincin tadi kada tamasuki oleh banyu, maka wudunya pun menjadi kada sah. Maka wudu ini sama nang kaya sambahyang, kada boleh terburu-buru, kada boleh bagasakan baca cepat sehingga ujung-ujungnya ada bagian anggota tubuh nang kada tabesuh. Jadi dalam sebuah hadis nang diriwayatakan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim dari Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, ujar sidin, roja'na ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Makkah ilal Madinah. Kami ini bulik dari Makkah ke kota Madinah. Mungkin Nabi lawan para sahabat safar tulakan ke Makkah. Ketika bulik ke kota Madinah, di tengah jalan, hatta idza kunna bima in bitariq. Jadi di tengah jalan kami ini tatamu sumber banyu. Ada banyu di tengah jalan. Sudah masuk waktu asar, ta'ajjala qaumun indal asri. Maka para sahabat baca cepat. Buhannya baudu gesan sambahyang asar. Terburu-buru baca cepat, seikung cepat. Fatah buhannya baudunya tergesa-gesa, buru-buru. Fantahaina ilaihim. Akhirnya kami ini mendapati wa aqabuhum taluhu lam yamusuhal ma. Jadi mungkin ketika membasuh betis baca cepat sehingga tumit para sahabat ini belum tabasuh lawan banyu. Tumitnya ini tak tinggal. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat, ujar Nabi, wailun lil aqabi minan nar. Maka celaka tumit-tumit neraka. Maksudnya celaka tumit-tumit nang kada tabesuh ketika baudu. Maka ini menyebabkan orang dimasukkan ke dalam api neraka. Ujar Nabi, asbighul wudu'a, sampurnaakan wudunya. Maksudnya disuruh diulang ketika membesuh betis, tumitnya ini harus dibesuh. Ini artinya saberetaan anggota tubuh harus dibesuh, kada boleh ada nang tatinggal. Bila ada anggota tubuh nang tatinggal, berarti wudunya menjadi kada sah. Begitu juga dalam sebuah hadis nang diriwayatkan oleh Imam Muslim, anna rajulan tawadda'a fataraka mawdi'a zufrin ala qadamihi. Jadi ada orang baudu, mungkin baudunya ini baca cepat atau entah kayak apa, sehingga sidin meninggalakan tumit sidin ada nang kada tabesuh.
saikit nang kadeta besuh hanya seluas kuku. Jadi saikit aja nang kadeta besuh. Fa absarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baudu ada tumitnya nang belum tabesuh, maka ujar Nabi, irji fa ahsin wudu'aka. Kembali sempurnaakan wudu pian. Maksudnya diulangi basuh sabaretaannya ini harus tabesuh, jangan sampai ada nang tatinggal. Ini menunjukkan bila membasuh sabaretaan harus tabesuh, kada boleh ada bagian-bagian nang tatinggal. Jadi fardu pertama niat, yang kedua membasuh muha, dan sudah kita sampaikan batasannya. Yang ketiga membasuh tangan sampai dengan siku dan dilabihkan supaya kita yakin bahwasanya siku ini dasar bujur tabesuh. Cincin-cincin nang bisi cincin sasak itu di dalamnya harus tabesuh juga, kada boleh ada nang tatinggal. Nang keempat itu adalah mengusap kepala, wamsahu biru'usikum, dan usaplah kepala-kepala kalian. Rukun yang kelima membasuh kaki sampai dengan mata kaki. Mun bahasa kitanya bukul lali itu harus tabasuh. Hal ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Maidah nang ke-6, wa arjulakum ilal ka'bain, dan basuhlah kaki kalian sampai dengan mata kaki. Maksud mata kakinya ini juga umpat tabesuh. Supaya yakin mata kaki tabesuh, maka kita labihi saikit ke atas. Tujuannya apa? Supaya meyakinakan bahwasanya mata kaki dasar bujur tabesuh. Dan rukun yang ke-6 adalah tartib. Maksud tartib di sini adalah baurutan. Baurutan ketika membasuh pamulaan niat, imbah muha tangan, imbah tangan kepala, imbah kepala batis. Dilakukan secara berurutan. Kenapa? Karena kadada hadis Nabi nang menjelaskan cara baudu kecuali sabarataan berurutan. Jadi hadis mana saja Nabi baudu pasti dimulai dengan mengusap wajah, hanyar imbahnya tangan, hanyar kepala, hanyar betis, sehingga berurutan termasuk dari rukun. Amun seandaikan berurutan kada termasuk dari rukun, otomatis Nabi membolehkan atau Nabi ada dalam riwayat baudu dimulai dengan tangan dahulu hanyar kepala. Tapi dari Nabi kepada para sahabat kepada tabi'in kepada tabi'ut tabi'in, sampai ditulis di buku itu sabarataan berurutan. Ini menunjukkan tartib salah satu dari rukun wudu. Maka bila orang memenuhi rukun wudu, wudunya sah, cuman kada sempurna. Supaya sempurna wudu seseorang ada ngarannya sunnah wudu. Di antaranya membaca bismillah, kemudian membasuh tangan terlebih dahulu sebelum berwudu, kemudian memakai siwak, kumur-kumur, memasukkan banyu ke hidung, menyela-nyela janggut, kemudian menyela-nyela ibu jari. Imbah itu juga muha, tangan dan batis dibasuh dengan 3 kali. Ketika membasuhnya ini digosok, imbah itu bairingan, melebihkan basuhan, dan lain-lain. Banyak sunnah dari berwudu yang akan kita sampaikan pada kesempatan yang akan datang. Mungkin ini saja yang bisa disampaikan, kurang lebihnya mohon maaf.
apabila ada bujur dari Allah Subhanahu wa taala, apabila ada salah dari ulun dan dari syaitan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.